Ɣɛn rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ku bä ke muɔ̈th arëët wek kɔckuɔ, tuŋ ke rou. Wunda ke, abuɔdït kënë Jalle ku kamaan kuɔ, ku lë bä lueel panɛ̈ɛ̈da, Juɔ̈r Koc, ku ca muɔ̈th rin ke diäŋdït. Ke yɛn bɛ̈n ëmanë, ke jɔl raan nuan, we ba ya nyic awär thii, kɔc aa rim acie bɛ thöŋ. Acie rëër man ke jït thɛɛr ke dhorou, aka jäl tiaam, ade cuk yï dhïn thiic ke jɔ töŋ rëër, ke da dɛ̈ ke ŋa rim acie bɛ thöŋ, so jɔ lueel an, kɔɔr ba yï dhïn löŋ, ku ba lɔ lɔ̈ŋ. Kënë ee këda, aka mï raan piɔ̈u bï dhil bɛ̈n thïn. Ke yɛn ë them bä bɛ̈n thïn aya, ee kënë raan thiin cɔl Kon Kuɔl Malith. Wën ee bɔ̈, ke mɛnh raan cɔl Kuɔl Malith. Acie ke yen cïn awën wään mäth ë door. Na tɔ Kuɔl waar, Kuɔl ee ka Kuɔl looi arëët, ee wä lony yïth. Ana lɔ ku man ë mustawa da abuɔdït, ke lɔ wɔ ye gɔ̈k, aye lueel ë ɣɔɔc ë ke baar, ë tɛ̈n de Kuɔl ë lɔ lääu. Ee raan cɔl mit piɔ̈u na tɔ kuɔɔt ke wën Kuɔl Malith, ke raan ë mit piɔ̈u ka ke looi keek. Ku anɔŋ yic bï raan bï wɛɛi lɔnden looi. Acïn wɛ̈ɛ̈r de cï cuk döŋ wei, wël ke lueel kedhie. Yic thiɛɛr de tïŋ Kon Kuɔl Malith, nyan thiin ya cɔɔl Amalɛny. Yic thiɛɛrde acï nyuɔɔth, ku acï kɔc yic lueel, acï raan ëbën piɔ̈u miɛt, an cï piɔ̈u miɛt arëët. Ku yïn, raan cɔl da baba Mabil Awar, athiɛɛidu. Anɔŋ wɔ kɔc ë dïth mïth ëmanë, wɔ ye röt jäl caar, alɔ ka nɔŋ raan ye jäl wël kɔc kɔn ye ca jäl cɔc cït raan. Acan na jɔl kuɔk röt thöŋ, na raan cie mïth ke yöör piny, mïth ke aya lɛɛcde. Ku na raan cï mïth ke cuk dhuöör tiɔ̈kic, alɔ ka ye lueel yïn duɔ̈r jam wei yïn ye ŋuɛ̈ɛ̈n ka jäl dïth ke kɔckë. Aman ë raan cɔl mit piɔ̈ɔ̈r ë raan guɔ̈p, kan ë leŋ lïth lɔ ye lueel yïn lɔ ba ya envious. Ku alueel raan cï a successful pïïric, aye lueel raan cï tiam ë pïïric, ee raan cï mïth ke piööc, abï mïth ke tiam. Cak a wäär pan Jiëŋ cïn en thukul, ke ke jɔl tiëm ë tɔ̈. Anɔŋ mïth cun dït, aluel ka bï ya wec a thɔi, ke na thɔŋ gɔɔl. Jän aluel ke agɔŋ thiöŋ luel ɣɔn ke kɔc ke diër. Go luel yak diër ɣɔn waya, ku atɛ̈k wek kënë tek. Cän ka na cï kɔc jäl thök diëër, cï thaar dhëŋ thök, raan jäl thiik. Anyïl abï rɔt la nyuɔɔth, ku raan riɛl abï rɔt la nyuɔɔth, yen ke ya tek. So yïn Mabil Awar, yïn cï Nhialic ayï, Nhialic dhööc, Nhialic alɛɛc. Wën mama de nyan thiinë, mama muɔɔr nhial, wek kɔc cï tiam, ka ye raan piɔ̈u miɛt. Aman Nhialic abï tɔ̈ kenë week. Wek thiëëdu arëët, nyan thiin cɔl Cuti. Acan kɔc ka cie ke lueel, ë raan la rɔt bɛ piɔ̈u thok riɔ̈ɔ̈c, ku ye jäl nyuɔɔth dhɛt, yïn raan thiëëc arëët, ku kë thiëëc yï du jäl nyuɔɔth. Ë ke ye jam thɔɔrë, ë nyïïk ë de thärë, acï thär. Ë yï week, ë yï cɔl raan thiëëc arëët. Aca raan cï jäl lɔ ke ya diktora, ke nyai piööc, acïn panda piɛth, ku na le jɔl piŋ thok na de ke moc ë thiëëk, ke lueel ke thiin piɛlic. Acï piɛl daŋ diäär kɔ̈k. Ke yï nyuɔɔth yïn raan cath, yïn raan loi thok. Yïn kɔn wän maath, atɔ̈ ya, ku acie kɔc na lɛ̈k ke tɛk ë yiic. Cak a wäär ye kɔc tïŋ pan ë Jiëŋ, ke ke naŋ protocol ë cieŋic. Cɔl nyan thiinë, yen ë protocol de, tëde. Acan acï leec, ku acï thiekic. Cä ke leec cï kɔc nïïm manë, yen cɔl tɔ̈ tëde, yen ë këden, yen nyinden, cɔl tɔ̈, ku thek, ku pan wai, puɔth, dhiëëu wek nhial, we cï jam apiɛth. Wɛ̈ɛ̈r ba luel ke wɛ̈ɛ̈r cïn, acän ya luel ke cïn wël juëc döŋ ke luel ke. Ee kë da ja lueel nɔm we rem. Akuɔl ɛn tɔ̈ në wɛ̈t cï Diktor lueel wën guɔc ku tiɛɛt. Acï lueel, Diktor Maluk. Acï lueel an cie lɔ, cï kɔn jam yï kɔc protocol kan, cï an nɔm määr kek acä bï nyiɛth piɛth. Ku ɛn ëmanë, an abï cä lɔ Aplati, ku ka ba jäl lueel ciëën alë. Aca tiit kënë ku akën bï lueel. Ku ya jäl ba, ya kɔɔr ba jäl mɛɛk, ke yen cï lɔ Aplati, ee rin dïït wɔ jäl nuaan de we. Aya mɛɛk aya. Ku na ye kööldë we miëth, kɔc ya käŋ jäl cuɔt yiic. Can program ëbɛ̈n ë dhil naŋ dhaman, yakë cuɔt yic. Tiŋda thɛɛk ëbɛ̈n, nɔŋ kɔc cït mandɛn, dek raan abɔ̈ thaa rou, ka bï a thaa dï manë, thaa thiëër, ka tiam raan. So, kënë, kööldä, ke tham ku ba këde a cuɔt yic. Man ë cï thiäŋ rït wën, ku ke yɔ̈ɔ̈r, can ŋɛɛr liau yï kɔ̈k ka jäl ë diäl lɔ̈m, kë ya dï röm nɔ̈, alɔ ka, ku ka kɔc musul. Members of Parliament kerou alɔ ka jäl tɛ̈n a lɔ̈m. Wunda la ladhim ba dhil tiit, abï thök. Alɔ ka jäl rɔt dhial wei man. Aca jäl cu ciɛ̈, aca niɛn. Ke a health issue. Aman wei. Wek ba ke leec arëët wek kɔc bɛ̈n, bɛ̈n man cï wek bɛ̈n. Ku ciɛŋ ka. Kɔc aa röt guur ë ciɛŋic. An jam në raan nɔm den ye rɔt yɔ̈ɔ̈k, kënë wun aa kɔc dït. Ku kɔn ma kuac ë, anɛ̈rkuɔ, amën nyan thiin, aya mɔlën. Aman wek kɔc jam kulë, Käŋ kë të ye bɛ̈l, bɛ̈l anyïth tɔ cil thïn kën yöök, yen ke cam moot yiëk nɔn, moot ye yïn. Amanë, yïn abɔ̈ dït, dhil ka ca yök kedhie, ke dhil piɛth kënë. Awek bï ya cath ke we lääu, kë piɛth cït kënë, abä ya yök. Ku acie ca we dhäŋ we kɛ̈n ke tɛm we kɔ̈k kɔ̈k ke. Ni duɔ̈n ya tɔ, këdiɛ̈n ciëën, Yen aca bɛ̈n ënë, ke të mec ka bän cin jäl cuar thïn, ani miɔɔr gam kë cɔl first class. Rin ke wun wäu jɔŋ la jël.